Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kajian saya yang terdahulu. Tarekat. Baa nan tarekat, anta wa kasaidahu. Buah pandanglah dek angkau, akan dio akan Allah. Kok indak mamandang Allah, indak banamo tarekat. Jalan a tu jalan hati. Ma nan dikatokan hati? Ilimu. Baa banso ilimu? Picayo iman namonyo, masokan tauhid namonyo, bargarak nyawa namonyo, mangiro-ngiroi hati namonyo, mangana makrifat namonyo. Di ma duduak e? Di bumi yang putiah. Ma nan dikatokan bumi yang putiah? Cahayo bindarang dalam jantuang. Wujuik banamo wujuidullah, sipat banamo sipatullah. Maranang lauik ma'rullah, di sinan nyato nur Allah. A kato e, Allah, Allah. Hakikat. Baa nan hakikat, anta wa kasudahu. Buah sangajolah dek angkau akan dio akan Allah. Kok indak manyangajo Allah, tidak banamo hakikat. Jalan a tu, jalan nyawa. Ma nan dikatokan nyawa? Silang sayo namonyo langik, silang sunyi namonyo bumi, tasumbunyi dalam sipat. Makrifat. Baa nan makrifat? Rahasio Tuhan. Nyo badiri sandiri. Nur Allah sabana kato, wujuidullah sandiri kato, kato lah sudah dikatokan. Hai Muhammad, kanalah diri, asa mulo angkau jadi. Diri lah sudah tadiri, diri Tuhan sabananyo diri. Nyatokanlah wujuik kapado Tuhan. Nyatokanlah pandangan kapado Tuhan. Wujuik Tuhan, wujuik aku, wujuik Tuhan sandirinyo. Pandang Tuhan, pandangan aku, pandang Tuhan sandirinyo. Wala taraka syai'a illa biiznillah. Tidak bagarak suatu juo malainkan dengan izin Allah.